Suraj. हाँ। Año gari hare tuñe. ठीक है। Hare me, jandi ked bano. Iya. Aña kismot ge bano onikan gari hare tiya. Chinañ mene dana, aña ho bari bari era kaling rio. Piya do choro, gari ge mendo bano. ठीक है, harem. Acha, hare tuñe. ठीक है, तो। Acha, okon kore ko start iye? Are, dub me chi, gari do le me, añ ge ji me. Mar okon ta kore chilki? Mar bati oto ne chine e, añ do nama gin hare tun tana. Are, ne do nama ge mare tun tan re do, am pure alam iye speed iya na. Ela, añ do kereñ boro ya. Iya, acha, bari leka saba kanam na e, añ do nama hare tun tana cha, jam ta, jando leka hariya. ठीक है। Acha. Hey! Chem chika menta? Ha? Jana oka? Seta te mule na hatoñ seno tana men. Enre enang ete so hon ratra nimine nambam tana. Enang ete na enlem ne tikinen giya. Kunam sen kena? Jate oka? Chem chika menta to? Itu kue. Nijaro ke chal chinam kaji tana ki kaji. Chi. Okoy kajim sari sari? Are kaji kare. Aj jayo ka? Jayo ka? Iya. Am to bari bari mirana. Marang niku piyar kamem dai tana, año piyar kamem dai tana. Ayo extra piyar am mai tana, año nik extra piyar am mai tana. Extra piyar? Iya. Wei, am ni, aña era lo chine chiki tana? Hah? Ake chinam kaji tana. Oh, wa, ama. Ama, añ menañe te. Ho kum nam tana kachi. Am chinam kaji tana tam huju rena. Hon lel tai min tam tana am nir ju kete. Huju mitam tana china mene huju tam. Ni lim, sala añ menañe te. Ando ke ho ko nam ko tana. Enre honor tana ni heroine ko leka. Enre. Pani to no. Hone ra tana jokare udu minatan. Ha? Am dolang do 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 ni. Dolang dolang to kauri. Jagar ko china ente am lolom tana. Hei. Hei, amin kaji tene. Okon tam ni midili na kajin to? Opa okanye dili e, ali jagar. Inange te gaya bakana. Ama budi gine na to. Kamatana, kamatana ni to anya era mente. Ha? Are aya, ama era mente okoy dana, oparem sinduri sakom tai, sinduri oparem na. Ni to sinduri yo bano sakom enkate. Tising ama. Ama era chi okoy era era sapa kaji me. Amo ki anya era kin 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 tising ete. Tising ete alam japar na ne anya era kin baro baro baro. Anya era kin. Am senom ju ju. Kajem tere. Ju wa ama ama ayar ayar kin. Auri auri. Auri. Japan ne ando Japan tene. Alam Japan ne. Ai tin bar jali sen kena madan chika ke. Ama. Mago na men. Amo ai payam judin tena. Do wa do. Anja. Are jagari kati chine ame bidka tana ha. Kaji tana jagari ye. Scooty ota mina. Are scooty lang name chimin bani. Akin japagar kin akin pyar kakin. Alang scooty lang hono chimin bani ye. Ama pyar. Wei. Jula na bai tana. Scooty timi kolsura pute bantre. Ama ando in bai japan tana. Paju. Ai paju. Amo to tai ke tai minai mente kam kaji. Anke kiya ite jaka jaka do kaji ketem kiya kini. Anya jaka jaka nikin pyari tene. Ama, japar, alam japar nane pyar yang pajir ne. Senom tilam lil tana, ha? Tilam lil tana. Kachi, chimin. Auri. Scooty lang, ona soben ko onra chana tin jan ka. Ka, ama. Chimin bani hona ne, scooty am hara ka alin chana abar lin dube ke no tailo, chimin bani pyar pyar te bahari ya. Ina kam sumjao tana. Are jagari kachi da chine am dula. Ama, wa beta leno, mama, hande kuru ke te katain ru namin ka jim tana. Ama, enkam ka jiye, enkam ka pyara mutanye. Anya waram taine ne te nilom pyara. Ha? Auri kaji ayu mem. Abu ware taine ne te nilo pyara. Ama. Iya, ando kone seno tana. Jagari ne ju mitan tana ju. Ama, ama, jagari. Alom seno na. Am chine mel tana. Senom ju intam tana. Bangki nya guing ka jim tana. Are ju am jagari. Ando. Ju. Iya. Ando kone seno tu. Nikin. Selo wa to. Selo war kan pochar na pun ka jim tana. Ain pa, ay pa judi na kachi. Ale warem ye, kene ta, alom pyara kachi. To, ama. Det sala. Apanom mente era reng fasaw ena. अरे जो मजा आया, कोई बात नहीं। चलो बेटा, bye.